मैम तमाम नोक्सरी लोइनर चैनल से थागचगदुरबे वीडियो से मसी अखोइगी मैतैगबा चैनल चट अदुगा चना पथा हाबि तारे अदुगे मतंगदा खरा थमजगे तौजबने हारिबसी लाइनिंग थौसनामी टेम्पल बोन फोंखिबा अदुगुंबा सनामी लाइनिंग चलबा इमुंग अमगे थौरमसिंगदा पांगथोकदबा चना पथा वना लाइरिक अम फोंखिको अदुगे लाइरिक अदुदगी खरा लौखचबने कइगिनो हाबा मतंदा आइगे वीडियो अयामबदा मयाम कमेंट पिनरकपा खरा दुम याव हाबि तार सम हंगकपा क्वेश्चन क्या am याव हाय तारे अदुगी पाखम पिबोइना ngasi video se logotchabane maruina akhoi gi kanglai paksa masida aduge akhoi gi ningthau pamhai bigi haktakta maman naidraba akhoi gi maite akhoi gi poya ka mai thadokre loina na ningthau asigi haktak aduga ma ke matungda tarakpa ningthau singna tongan mamitok ke lining laisolbu kanglai pakta chana hin khiba maramna akhoi gi ariba chana pathap chana kanglon licha chajat wangang sangang thogalon phichet chakcha hongdokhiba Sinjin sajin bawari likhun ke abu mian chana isalam laba lairik kayana nauna sanam hi lining loi singna thirak pada akhoi masien asina chumi asina la li haiduna inat ki thorom kanglonda chana pathata lup amaga manaraktre maramasina hari balari gasi akhoi sanami temple bot na maina phong ki balari ni habitare maramasina hari balari adu dagi hana khara lokhocharga mayam sum khangning ba khara habitare tangai phada khara sum lokhochage tawbuni porawani lokhochaba makti nasate haitan smai thamjage aham badai lokhochage dori bisa sanam hi lining chatpa mitai gi thorom amatada irat phu yaudana thorom tawgni ba irat phu haidana akhoi ising haidana akhoi go chapu ka haidana masi yauro hebne akhoi go inati thorom tawbada chukhong jungbagi chanabi lairoi laigina laset sizinagani laset habitagadi akhoi la koi na tabuko la koi ya laga tabusna tab akhoi la je sel ga sizinaba ma akhoi metei go ina domain tawe habne apokpa amasung migina salai apokpa taibang noi pokta pokhiba amasung poklaba migi mafamdadi athong ba habidi mai changlaba pot katpe ai masida yaure mayam sum hangnar tabita akhoi sanami da akhoi mai changba pot katpe ya da ko tabuze yabra khopra hangnar pe yawidana kabo katpe yabra khopra hangaidana masi yade aduga moi pokta pokhiba apokpa amasung migina salai apokpa laidana sigum masida de akhoi mai changba pot athongba adugum katpe yai haidana phongdome habide akhoi sagai goiba apokpa khoromba yai ko sigumba aduga akhoi salai apokpa khoirambagi matang sigumba matang dadi mai changba potcha katpiya haidana phongte e habitare aduga loinana akhoi metei goina anga ama hamu unabaja masigi matang da amma thamjage ko kitang maru en khallaga lokhochabane anga unabada nawa anga adugi akakpa khoigi machet adu section thambigani anga adu pokpada mama gi siom nung da yorokpa iwa habidi pubunungi ising amasung naufumga sagonaba angang adugi I taiba mama gi phanek machet ama sudoktuna section thambigani Pukliba angang aduna nupa oirabadi mahang mayum palaba matung lohongbagi nong hek nganbaga masada masagi madaloina section sinabigani nauna pologliba angang aduna nupi oirabadi mahang hayeng mayum palaba lohongbagi nong hek nganbaga masada awun pot oina sinabigani semain habi ko habidi akoina anga phupum matumda koi khoi kakpan khoido kakpa khoi machet am kakpam yawidana masigi matang sini masida khoi kakpa matam sida anga phupusita yawrokpa mamagi adugumba I sing meam yawidana isingumba I gum khara yawri masiji magi tairaba adugumba mamagi phanek to fajana sudolaba chamtholaba madugi phanek machet am haitare aduga hojike angangi khoiduga yawraga punna thambigedamne section na aduga hariba anga sina nupa ergede mana lohongba he no ngambada Mohon sinabiganeba aduga nupi ergana mahak madusu lohomu nongambada mamana sinabidoineba masigi matangda akhoi mamana machana pithin bachatabigi wari myawi ko lohombagi nongambado inchalalidana lohomu numisida mamana thilandeba aduga lohomba nongalaba matungda nupi ebigi mamana nupi digi mayumda chalaga laidana wa hangboina chalaga damai tawribase masida mamaduna maroin pugadaba process kaino haba matamda hojiki angang pokpudi yaukhiba angang nupi micha nupi digi khoine aduga loinana numituda mamaduna setkiba phanek abtare angang pokpudi sijinagi phanek macheto aduga loinana mamana sinagadabneba adu hairibase kanaguma mama oibasingna di masi section thamogdabasu yawi ko adu hojing matamdadi sum khangnarakpadigi section thamjinduna thamnabu yawi masi yamna maru oi hadan haibibani masi akhoige angang sina natraga mi sina yam kana narakpa matamda hairiba khoi angangda angang gi oina pokpadi yaukhiba khoi ka thamgibja masi sijinaduna akhoigi yam kana naba khopadu bukta kanbanga me haidana akhangai sing hainaba leibani
aduga loinana nauna pologdeba angang adugi naupam adu chapu ahanba amagi manungda changbi la da haplaga angang adugi naupam adu yumdugi churi tafamgi wangmada leiba yana khalukha haina khangnaba mafamdugi wangmada khudub amaluna amaibana haitha leitha amasung lairon yauna phungani sumaina haibirame phumba matamda yumdugi men urep oiriba yumbi haibitare yumbi adugi mamangda chakhatna phungani phumba gi mongdi nupa nupi animak chap manai adubu nupa oirgana yumdugi makha thangba phamen maikeida aduga nupi oirgana yumdugi awang thangba mangshok maikeida phumgani sumain habiram angang ngopum phumbagi matang doni sapu manungda la changbila amagi mathakta hapga admaina sapu manungji hapga phumdoini nupa oirgana akhoigi hajiki hariba yumdugi makha thangba phamelomda haitare aduga nupi oirgana awang thangba mangshok maikeida phumgani haidana habirame nauna taibang phawliba nawa angang amasung sapukpi mama adu angang aduna pokpo numitigi tarukni subigi ayukta iru iseng amasung nahe naseng tawbidana yum sengdokpigani yum senglaba matungda nawa angang adubu pitai khomdaibi lairembi ima numit tha khurumangani sumaina habirame loinana ipa numita nauna taibang phawliba angang nawadigi punsigi loina gadaba maming thonbigani maming thonbai matangje angang maming thonbai matangje haibidi ipa numita maming je thombiyo haidana haibiram haitare aduga angang chawumbe matang da mat panjarange angang nawagi chawumbe thorom mahangna pokpadagi nupa oirgana chawrangna tha taruk subada aduga nupina tha manga subada chawumbe thorom pangthokani haidana haibiram chawumba akhoi chak inbai matang sini nupa oirgana tha taruk subada nupi oirgana tha manga subada thorom na si pangthokadabani haidana haibiram haitare aduga loina no mathang aina lokha servicena liming lobagi matang ni kanagumba amasung kanagumina sanam hilaining da laigi mingkhai loge harabadi nupa oirgana masagi chahi chawrangna 12 surukpa matamda amasung nupigina masagi chahi chawrangna 13 rom surukpa masagi ahan bathagi khongkap hek lakpaga masa sengdoklaba matungda laiming loba yare haidana habiram akhoi gi mitai gi laiming loba haidana amalai dana madugi matangni nupa sina laiming lowning haitarga ma chahi 12 bi helaba 12 bi suraba adai tade ma yare habani nupigina ma cha thagi ritu laaba ko adai tade maduna masa sengdoklaba matungda ge dum laiming loba yare habani loinana hariba laiming loba matam sida set kadaba pigi matangni nupa nupi gi matangni laiming loba matamda nupa oirgana mapan yaudaba phajom angoba ahanba ama set kani lengyan angoba ahanba ama yangani karigumba laiming logi doriba aduna nupi oirabadi mahagadu mapan naiba habide mayek naiba phanek setkani amasung inufi ingani sumaina habirami loinana nupa amasung nupi ama lohongbugi matangda makhoina setkadurbe pija masigi matangda habiramba khara lei lohonggadoriba piba habide nupa adu salai koyet angoba yetkani salai koyet habise akhoi salai gi masu takpa adugum koyeto nateko habide angobo yetkani habani salai koyet kawe angobo phizol khaktamak thongani mapan yawba phajom setpa amasung mapan yawba inafi inba yadi phi khudimak ahan bangakta oigani loinana lohonggadoriba laima habide nupi adu phanek mayek naiba ahanba setlaga lohonggadabani sumai habirame asumna lohongbai matangja yam khangnarabanina simadi ai kya kan hapsadrabani aduga khoige sibigi thorongi matangja masigi matangda amani ge hapsarunge siriba misaga adugi achiba hakchang digi mathakta salai taret ki phiral na kupkaniba masi sanami hi lining chatpa mioi khudimakta pangthokpi gedabani haidana haibirame habidi salai gi phiran masuje masina phiran jena masaje kupkadabna haiba asiba misigi masajida aduga siriba misak aduna karigumba ningthau natragana lepaki awang bathakta ikai khumnaba misak ama oirabadi mahaki asiba hakchang adu kairel kaijau semduna madugi manungda haplaga pugani haidana haibirame loinana hairiba asiba hakchang adu mai thaba natraga phumba matamda hairiba ngasai kukkhriba phiraldo madu yauroi madu lathokpi gedamne haiba aduga maikei chuthek marida wa yungloi haidana su haibirame akhoi goina maitei goina haibitare loinana asiba hakchang adu malem laisada tenhan khraba matungda mahakna han hinglingai matamda lairamba mayum adu tairen pungphaina sengdokpiduna mafam aduda lairamba asibaga sagona khiba lai khudimak magi mafamda halanbigani mangarakpa mipung khudimak tairen pungphaina sengdokani amasung khojo lekham okthokani
ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯍꯨꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯂꯩꯍꯨꯟ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩꯀꯣ ꯑꯁꯇꯤ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩꯀꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯔꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯂꯩꯍꯨꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯎꯠ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ इतिन्नबगीदमक सरू मचेत नत्रगा असीबदुगी उत लौखटपगी थौरमबु लैहुन नत्रगना अस्ति कवेबा मसीदी सनामहि लाइनिंगदा चनदे हाबिरमिको मेचैगिदी सीरेबा मतुंगदा तैबंग थवाई लाननब थौरमगीदमक लाना थौरम पांगथोकलीबा करिगुंबा असीबदुगी सरू मचेत अमा उत्पु ओइरबसु लौरगा थमलुरबदी मदुगी मथौ मंगमदु हेक लोइसंद्रि फावबा लाना थौरम पांगथोकपगी वाहनथोक लैते मरम अदुना सनामहि लाइनिंग चटपसिंगिदी लैहुन हाइबदी अस्ति हाइबा थौरम अमा लाना थौरमगी ममांगदा हाना तौरबगी मथौ तादे पुनमक सिगिसु मथक्ता सनामहि लाइनिंग चटपगिदी युम मांगलिंगे मतमदा थौरम अमतसु तौनदे हाइदना लाइरिक असिदा फोंगतोक पिरमे हाइतारे लाइरिक असिदा इबिरमे हाइबे तारे लोइना मथुंगदा इन थमजगदोरबिसे कनागुंबा लैखिदबगी लाना थौरमदी लैखिदब नुमितगी लौरगा तरिनि सुबा नुमिता पांगथोकनी हाइबदी सीबा नुमितैना पाराबा मतुंगदा नुमित तरिनि सुबजे मसिदा लाना थौरम पांगथोकदबने हाइदना सुमाइना इबिरमे हाइतारे लाइरि असिदा लोइना युम मांगबगी मतंगदा अमा थमजरकेको युम मांगबगी मतंगजे मयामसु दुम हंगनबनी सनामी लाइनिंग चटपसिंगिदी युम मांगब खुदिमक युम मांगले हाइबा नुमितुदगी लौरगा तरुंनि सुबा नुमितगी अयुक्ता युम सेंगनीबा थबांदा चलोय सागै अमगी युम मांगलिङैदा सागै अदुमकी युम मांगलक्लबदी थौरम अदु याइथोकनी अदुबु पोकपा अमसुंग सीबगा मरी लैनबा थौरमसिंगदी याइथोकलोय सुमाइना हाबिरमे हाइबदी सनामी लाइनिंग चटपा इमुंगी युम मांगबगी नुमितसे नुमित मसिंगजे कमाय लैगे हाबा मतमदा युम मांगले हारिबा नुमित अदुदिगी लौरगा नुमित तरुंगनिगी अयुक से मसिदगी युम सेंगबु ओइगनी हाइदना हाइबिरमे तारे मंगानी युम मांगबा हाइतारे अदुगा तरुंगनि सुबगी अयुक सिदगी युम सेंगबा हौगनी हाबने सुमाय हाइबिरमे थबांदा चलोय हाबनी हाइबदी खुद पारगा चलकदोइनिको सीबा नुमिते पारगा दुमाइन पाबियो हाबनी अदुगा सागे युम मांगगे मनुंगदा अतोप युम अमगे मु युम मांगलागदी मदु याइथोकनै हाबनी अदुबु हारिबसिदा कनागुमा अंगा अमफोपो इतारगदी सीबा नत्र असीबा यावरपो इतादि अदुगे थौरमसिंग अदुदी याइथोकलोय हाबनी पांगथोकनै हाबनी थौरमदुदी अदुगा लोइनना फिजुअलगी मतांगदा अमा थमजरंगे फिजुअलगी मतांगसे कई कई हाइगे यंगमिनसे लाइगे थबक थौरमसिंगदा लाइमिंग लौरबा नुपा खुदिमक मपान चंदबा फैजोम अंगौबा सेटकनी लाइगे थौरमसिंगदा हाइबनिको इनफी अंगौबा इनगनी अमसुंग लेंयान अंगौबा यानगनी लाइथौ तौरिबा मियोसिंगना अंगौबा मसुगी फैजोम इनफी अमसुंग लेंयान नत्तना अतोपा मसुगी फी अमता सिजिनबा यारोय मसिना लाइथौ तौबसिंगिनिको लाइगे थबक थौरमसिंगदा लाइमिंग लौरबा नुपी खुदिमक फनेक मपान नाइबा फिदोन चिंखत्तुना सेटकनी नुपी ओबिसिंगिनी लाइमिंग लौरबा नुपीसिंगिनी लुहोंगबा अमसुंग नुंगाई याइफबगी थौरमसिंगदा नुपीना अपांबा मसुगी इनफी इनबा याय मनाफी ओइरबदी नमदा थोंगनी मनाफी हाइदना अमा लैको मनाफी अखोइगी अखोइना पिनबा निंथौसिंगगा पिरंबा अदुगुंबा मनाफी हाइतारे अखोइगी नमदा थोंबा हाइबदी अखोइगी सुमाइना कहनी ngaksamda sumaina thonbadoniko namda thongani haidana haibiramiko manafi singdi asi anagi thoramdadi laiming lauribi mausingna pungou phanek phidon chingkhatuna setkani mapan yaudaba angoba masugi inafi nattana atopa masugi phi amata sijinaba yaroi samai haibirame aduga leipakna sakhangaba nupa nupi singna leipak mayam amadi angam athau sing yauna pangthopa thoram singda manafi sijinaba yai अदुबु मनाफी अदु नुपा ओइरगना ख्वांगदा थोनगनी नुपी ओइरगना नमदा थोंगनी चिंगमी अमसुंग लोय ओइरगना कोकता थोनगनी अमाइबा नत्रगा अमाइ पिबादी कोयत अंगौबा अमा येतगनी मसिगी मतंगजनी कोय मसि याम कुमना नैनबा अम चंगीको हाइबदी मनाफीगी मतंग अमा सुमाइना पलैसे लेबाक ना सखंगलबा नुपा नुपीसिंगना लेपाक मियाम अमदी अंगम अथौसिंग यावना पांगथोकपा थौरमसिंगदा मनाफी सिजिनबा यायबा अदुबु मनाफी अदु नुपा ओइरगना ख्वांगदा थोनगनीबा नुपा ओइरगना ख्वांगदा अदुगा नुपी ओइरगना नमदा थोंगनीबा चिंगमी अमसुंग लोय ओइरगना कोकता थोनगनी हाबा अमाइबा नत्रगा अमाइ पिबादी कोयत अंगोबा अमा येतकदबन हाबा अमाइ पिबा सिंगिनि सिना अहाना हुजि हाइजेख्रिबा पंजख्रिबा सिंगसी सनामी लाइनिंग चलबा इमुंग अमगी थौरमसिदा पांगथोकदबा चना पथाप हाइदना
ꯐꯣꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜ ꯕꯣꯔꯗꯅ ꯐꯣꯡꯕꯤꯈꯤꯕ 2019ꯗ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜ ꯕꯣꯔꯗꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦ 2019ꯗꯕꯨꯗꯤ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯈꯪ ꯍꯩꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯦꯜ ꯕꯇꯟ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯤꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ